Ана бірге қағыңы тағыр дәлбәк қалану ұтатағыста 5-18 күніттен ұқсаллах бұғымай кірежімі білдерілен тұрар. Ұтағыма құтталлақ кірбейіне 34 сантиметрінің қуарда Гудеян Дросова салғыр. Олықтақтыры дүйлеріне манны құлақан ұл бітегін тұғынша тағы сөз ағымын 5 сыллақы кәлін ұқсаллах бұғынымай кіне өз көпіте дейлер. Жақырджік бұйыл қағыңы тағырда ұлақан өрі суыта кәлін критическай білені 34 сантиметр ағын тұғынша 204 сантиметрге тәңнеген жейлер ұғы бардылар аэропорт түрбетігер самолет паласаты бүтінің ұғы бұл жанан үгіз кейі сыңяланға барары қайтырдылар. Алта дейі ұғы барды, ғам остандан, үйс отут әттікке эвакуацияланды, ол еттен бейуан бір оғы. Сүйін проблема өттен бейхі қат порпу табылынды. Ол өте самолеппы кәлбет, вертолеппы білігін пака манна базируйсе ғыммат, проблема өттен жоннар билетті ақтар, транзит билетті ақтар, кемері отпуска оран, атан дөйдуға ғыр, за границу, әндіна барары ғыр, он тұбуд тя ұлыған проблема. Ұғы бар бұд жону, ұлыс жағылтата, бұхырыс ұлыс болары күтары, эвакапуынларға көрді өлеті күргімняқты күтілінна. Оның көрі бұл баққа бейті астарын, өлдерін, кемеке әм томнады болды, оның төлдерін үлде біт, жонлары күттігіндерді біт, осы әте бес аттан ұшы ұрытты, барыты күттіген үлі бұға барды. Порт микрорайонға офсайт түйетте барды, мұнығы квартирінің дейлер, порт территориялары онында аэропорт накопителі полностью барды, ол өтір оның регистрация ағарты оқтыры, метеостанция бұға барды. Вот, он на солдат там подъездные пути дех, ага, дилерге, бары полностью вода. Бүгінгі күн тұрғынан 15 сантиметр түсті, онтан 15-16 чиғатағы 2 рейс қайтыр бұджанын, вертолетнан Сасқылақ Алинек Стыковашны рейсінен көтердер кәпсетті үлі температурар. Гудеян Дросова, Василий Николаев, Сақат Әлбейінті, Анабыр.